Oke ya, kali ini kita akan coba untuk menggunakan cutting wheel atau resipon dari merek Corolla. Kita akan coba untuk memotong besi stainless. Kita pasang cutting wheelnya yang dari Corolla. Oke, kita ambil besi stainless. Oke ya, seperti itu tadi prosesnya. Lumayan cepet, bagus sih. Untuk teman-teman yang mau membeli cutting wheelnya bisa klik keranjang belanjanya di video saya. Terima kasih.